It's everybody's favorite time, Rem Tene time. Brought to you in part by viewers like you. Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. Remember that in these episodes we speak twice, once slowly with words and phrases occasionally defined in English, some pictures added, and subtitles, and then again at a more natural speaking speed without any of that help. Don't worry though, the transcript is always in the description if you want to follow along. If you enjoy ancient world content, you can support us on Patreon at Latinitas Animi Causa for the cost of only a cup of coffee per month. There you will find a community of folks interested in ancient languages, ancient civilizations, just like yourselves. And there you'll also find exclusive resources that we don't release to the public and only to our patrons. You'll also have a bigger say in some of the content that we put out. So join below. The link is in the description. Although everything in this podcast will always be free, your support allows us to do what we do. I'm a full-time teacher. My wife and co-founder of Latinitas Animi Causa is a full-time PhD student. So your support helps us create this production and other productions that we do at Latinitas Animi Causa. Thanks for joining us and enjoy the episode. Sat nugarum ad rem salvete sodales. Haec series est Rem Tene, es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie rogatis vestris iterum respondere velim. I would like to respond to your questions again today. Rogatis vestris iterum respondere velim. Proximo in episodio terribus rogatis respondi. Hodie duobus aliis, other, also, more. Duobus aliis rogatis respondebo. Etiam proximo in episodio nomen pautricis nostrae prave dixi. Dixi enim maha, sed enuntiatur Maia. Gratias tibi Maia, ago quod me correxisti. You corrected. Correxisti. Bene. Ad rogata. Elisabeta Howell apud pipiatorium id est Twitter rogavit hoc. Quae scripta medii aevi of the Middle Age, medieval, medii aevi ad scripta antiqua melius intelligenda commendas. Do you recommend? Commendas. Bene rogas Elisabeta nostra. Sunt enim non multa, sed plurima, very many, plurima scripta medii aevi, sunt multo plura quae scripta sunt medio aevo, quam quae scripta sunt temporibus Romanorum. Fortasse vidam Caroli Magni, id est Charlemagne, ab Einhard scriptam commendo. Ille enim scripsit sicut Suetonius, scriptor Romanus. Gratias tibi agimus, o Elisabeta, pro rogato tuo. Graham Shepherd, apud tutubum, id est YouTube, rogavit hoc. Quid est maximum periculum, danger, periculum in lingua latina discenda. Bene rogas Graham noster, sunt pericula multa in omni lingua discenda. In lingua latina discenda, es magnum periculum, quod ad linguam ipsam pertinet. Pertains. Pertinet. Multi enim homines latine loqui volunt, quod est optimum. Sed sunt homines qui sua lingua verbis latinis locuntur. Id est sermonem latinum verbis suae linguae quasi vestiunt, almost dress up. Quasi vestiunt, hoc in initio saepe fit. Et sane bene se habet, it's all good, bene se habet, et sic periocum, as a joke, jokingly, periocum loqui possumus, sed si litteras latinas legere et bene intellegere volumus, exempla antiqua fortasse sequi, to follow, sequi nos oportet, non tamen est solum periculum, nam aliud periculum est homines qui alios vituperant, chastise, judge, vituperant, cum hoc, quod supra dixi, agunt.
nemo enim nostri est Romanus, et omnes linguam discere volumus, omnes amice et benigne, friendly and kindly, amice et benigne tractare, to treat, tractare oportet. Bene, iterum totam rem dicam, Calerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, et series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie rogatis vestris iterum respondere velim. Proximo in episodio tribus rogatis respondi, hodie duobus aliis rogatis respondebo. Etiam proximo in episodio nomen pautricis nostrae prave dixi enem macha sed enuntiatur Maia. Gratias tibi Maia ago quod me correxisti. Bene, ad rogata. Elisabetta Howell apud pipiatorium, id est Twitter, rogavit hoc. Quae scripta mediaevi ad scripta antiqua melius intelligenda commendas. Bene rogas Elisabetta nostra. Sunt enim non multa, sed plurima scripta mediaevi. Sunt multo plura quae scripta sunt medio aevo, quam quae scripta sunt temporibus Romanorum. Fortasse vidam Caroli Magni, id est Charlemagne, ab Einhard scriptam commendo. Ille enim scripsit sicut Suetonius scripto Romanus. Gratias tibi agimus, o Elisabetta, pro rogato tuo agimus. Graham a Shepherd, apud turtubum, id est YouTube, rogavit hoc. Quid est maximum periculum in lingua Latina discenda? Bene rogas Graham a noster. Sunt pericula multa in omni lingua discenda. In lingua Latina discenda est magnum periculum, quod ad linguam ipsam pertinet. Multi enim homines Latine loqui volunt, quod est optimum, sed sunt homines qui sua lingua verbis Latinis locuntur. Id est sermonem Latinum verbis suae linguae quasi vestiunt. Hoc in initio saepe fit, et sane bene se habet, et sic per iocum loqui possumus, sed si litteras Latinas legere et bene intellegere volumus, exempla antiqua fortasse sequi nos apportet. Non tamen est solum periculum, nam aliud periculum est. Nam aliud periculum est homines qui alios vituperant, cum hoc quod supra dixi agunt. Nemo enim nostri est Romanus, et omnes linguam discere volumus. Omnes amice et benigne tractare oportet. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicarem. Quid vos? Vos ne habetis quae rogare velides? Nobis carribere potestis apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Etiam infra inter commentarios carribere potestis, o spectatores. Volumus audiere responsa vestra ergo scribite. Gratias vobis agimus quod nos loquentes audites et ut semper patronis nostris apud Patreon quam maximas gratias agimus. Si vultis fieri patroni nostri, ite ad legamen quod infra positum est. Speramus fore ut hoc episodium vobis placeat. Si placuit, spectate hanc pelliculam, vobis placebit, curate ut in proximum valeatis. Et memento te sodales, rem tenete, verba sequentur.